Tubunai. Tubunai. Tubunai, tubunai. Swnamnai, swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Tini no lahar kasuma nwng naharmung tamo twi? Belai kheno hambai media takhuk songno o jorao norok chwngno swngmani bagwi, tai norokni bisingtwino tini tamni bagwi lama kasujakha, ebong Greater Tipraland ni bagwi tamo obo hairok norokni bisingtwi phunukjakni wngthung, tei norokni bisingtwi lukurok bo teibo saimanani wngthung hwnwi o jorao media takhuk songno belai kheno hambai. Au, chwng tini tamni bagwi lahar kasujakha hwnkhe obono belai kheno sakha hwnkhe bo mokolni muktwi kwlaio, ar saya hwnkhe bo lukurok oborokno kha koyo hwnma hai. Chwng tamni bagwi tini lahar ma kasukha hwnkha hwnkhe dirgo din aswk chwng naidi 75 bosor jora chwng kwbangma jagao rilai phaio Tiprasarok yoksa chitung hwnwi, yoksa chitung hwnwi. Kintu tabuk swk jorao nai naimani mungsa jagao Tiprasarokni yoksajakmani jaga kwrwi. Boni bagwino chwng tini obono lama kasumani chini bubagrani bisingtwi, bubagra je agi chwngno je kok rimani ao ekta kunu kisu Tiprasani yoksamani no rwi kwlangna hwnwi chwngno je kok rimani. Tai tini lahar kasuma chwng bubagrani netritto nino chwng tini lahar kasujakha Greater Tipraland ao. Greater Tipraland chini bagwi, chini Tiprasani bagwi nango. Kwbangma bororok uansugwi tongo tabuk bo ao Tipra Motharok kwmai thangkha hwnwi. Tai Greater Tipraland bo tai maliya hwnwi. Obo hai khe chwng bai chwng nijera nijera jara confuse khai tongnai takhuk songno ang borokno o media ni bisingtwi borokno ang kok kwcharnani muchungo. Ao nwng bo Tiprasa, ang bo Tiprasa. Hai phano bahai khe le nwng sai mankha je Tipra Motharok kwrwi kha, bubagrarok kwrwi kha, bubagra kwmai thangkha, bubagra tai phailiya, bubagra je Tiprasano kok riwi kwlangmani, obo false kok si, omo Tiprasani bagwi kahamni bagwi bo phaiya, bo Tiprasano teibo dongso khainani bagwi se phaio hwnwi jara sanai takhuk song, norok naharwi naidi, tabukbo Tipra Motharok kwrwi wngya, tabukbo tongkho Tipra Motharok, Tipra Motharok tabukbo bwskango Greater Tipralandni bagwi choba nokhorwi tabukbo tiyar wnglai tongo, suru tiyar simiya, je bubagrani je kok rimani, bini je ideology no twino tabukbo chobao nokhorjak, tinini ei choba bo tini bubagrani bisingtwino chobao nokhorjak. Jara obo hai khe sai tongnai takhuk song norok salsa Greater Tipraland jokhon manwi thangphuru, aphuru se nwng uansuk di. Kintu obo hai jora rogo chwngno ta kebeng thung hwnwi ang borokno obo hai khe kok koinani muchungo. Phaidi norok bo nangkha hwnkhe thansani bisingtwi khaiwi bubagrano chwng logi rwui chini Greater Tipraland no chwng jesa khe tubunai hwnwi se norok obo hai jorao sohojogita khaina tongmani. Boni bagwino lukurokno ang obono koinani muchungo phaidi tabukbo Tipra Motha tongkho, ar Greater Tipraland tabuk bo manani phasingono thangwi tongo. Jotono sai mano je kunu samung khainani thangkha hwnkha hwnkhe logi logi maya. Chwng kheto mai kaimani porjonto se tini mai bori phaikha khe khwna da rawi chwng mai kumu raima ba maya. Tini sei totrupno Greater Tipraland ba obo buhuk bai bubagra, buhuk bai risinai hima simile bubagra rimaya. Boni bagwino bubagra sai tongo, phaidi thansani bisingtwi khaiwi Greater Tipraland chwng nango hwnwi o jaga satini se kwbangma borok obo hai khe jaga jaga o bwkha chini Tiprasa rokno confuse khai tongo. Boni bagwi confuse wngnani kok ya, asa khaio chwng bubagrani bisingtwino Greater Tipraland chwng manani phaisingo thangwi tongo. Kha lok di lukurok, kha bara tang di, je kunu dabino manani thangkha hwnkhe kha loknani banta. Buphang kaisa kotorma jodi chwng thangwi kwbak hwnkhe kwbak sokya sai mano jotono. Sei totrumno Greater Tipraland bo aswk sara ta jagao borokni no thansa khai se, kok thansa khai se o dabino tubunani hwnkhe bo kok tungnai no. Boni bagwino ang Tiprasa hai bororokno norok kha ta bai di, kha ta koi di, chikon mikon dabi rok bai chwng kha koinani dorkar kwrwi. Thinango chini next generation o chini bwsarokno swnamwi kwlangnani hwnkhe chwng bubagrani bisingtwino chwng swnamwi mannai hwnwi ang kha chongwi tongo. Boni bagwino chwng tabuk jorao kwbangma jaga sacrifice khai tongo, haiphano obo hai chwng ideology maya kho. Siri sitio chwng kwbangma jaga yoksanani hwnwi chwng khai phaimani. Kintu aro bo 25 bosor bam sorkar tongphuru bo Tiprasa rokno phiyokna hwnwi kok rimani. Tini oro bo chwng nukjakha. Kwbangma borok rok ao CPM khai phano yoksitu hwnwi. Kintu nai naimani CPM khai bo chwng kunu yoksanani jaga nukjakya. Aboni pore next o BJP IPFT hapang sorkar jokhon jut wngwi ao Tiprasa rok oro phano phiyokjak situ hwnwi. Tini aro BJP IPFT jut sorkar tongphuru bo kwbangma chini Tiprasa rok thang aro bo jogdan khailaka, vote rilaka, MLA swlamwi rohorlaika. Kintu mungsa phano Tiprasani manthai sokte kaisa phano sajakya. Tini budget odhibeshon porjonto tini kaisa phano sajakya, ao Tiprasani manthaino manani nango hwnwi sajakya. Kintu idaningo chini Tipra Motha jokhon Bidhan Sabha jokhon chini 13 jona MLA jokhon chwng vote jiti phaiphuru kha Bidhan Sabha bono lukurok khwnai tongkhana, nugwibo tongkhana, YouTube nugwi tongkhana, 13 jon MLA rok chini Tiprasani kok borok simi se samani nukjago. Tini kwbangma minister rok chai thangbaikha, kaisa phano Tiprasani kok sajakya. Tini ang obono sanani muchungo jara tabuk bortoman je sorkaro tongwi tongnai mantri montri rokno ang obono norokno koinani muchungo. Naidi norokno lukurok vote ri horo, tamni bagwi vote ri hoba ani manthai sokthai, jeta bonchito wngwi tongmani, chwng norjagwi tongmani, thwngjagwi tongmani, obo sibono adai khaiwi sanani wngthung hwnwi se borokno minister swnamo elakani bagwi. Kintu borok thangni Songbidan Bhabono thangkha hwnkhe, Bidhan Sabha Bhabono thangkha hwnkhe borok thwi mwktwi rwlai lai tongo. Omo to kunu din, obo bai chwng kunu dino success wngya. Sudu borok election ganai phaikhe simi se o hai montri rok nono thokogwi vote adai khai talangna naio. Kintu next o thangwi borokno sanani jokhon borokno odhikar riphuru hwnkhe borok Tiprasani manthaini odhikar saya, sudu niji bektigotoni manthaini odhikar simi se sawi Tiprasano thokogo. Boni bagwi ang joto lukurok Tiprasa rokno phaidi, chwng tai thokokjaklaiya, chwng tai bwswk thokokjakna, thokokjakmang, thokokjakmang, thokokjakmani sima hinwi thangkha, tabule norok sicha bai sidi. Hao, chwngno tabuk bubagra, bo niji sak sori hamyawi, bo chaya nwngya khaiwi, bo dino bo je borok chamus bai mai chanai si chini bubagra, tini bo obo hai jagao thokpai, Tiprasa rokni bagwi ang phano mwthangwi kwlangwi de thang mano hwnwi bo tini logi naimani jagao phaidi. Jotono kwchak kuphur hwnya chwng jotono bubagrano logi riwi chini Greater Tipraland no chwng jesek phano tubuna hainwi lukurok norok jotono thansani mario phaimani wngthung, o party no ta torjak thung, jatini mwthangjak thung, jatini dophani je manthaini tongmano chwng bono se adai khaina nango hwnwi phaidi norok bo chwng bai basano tinini hai din rogo Tiprasa rokno yok samani salni din rogo chwng jotono thansani mari khaiwi kotor khe awaj tisalainai. Tei chini o awaj oro simi tongniya, chini sara Tripura rajyo o, chini Delhi o porjonto chwng ei bubagrano chwng logi riwi chini khorangno Delhi porjonto chwng pusok laino hwnwi ang lukurokno koinani muchungo. Boni bagwi jaga jaga chini tini obo hai kheno road block khaijak, chwng chini bondno santipurno babe kaham kwrwng khai chwng lai rinai. Oro kebo kunu ta kebeng di, jara kebengwi tongnai takhuk song norok bo uansugwi nai di, salsa norok bo emon din phaiano norok chatwtwi uansukya, khitwtwi uansukna nangano, chini phainai bwskango chini delimitation wngwi thangphuru aphuru norok bujiwano ao. Tamungye o jorao kha siliya. Ao boni bagwino somoi tongsini kha sirwi phaidi chwng chini bubagrani bisingtwi chwng thwi nangkhai thwi rinai tobo phaidi bubagrani bisingtwi chwng Greater Tipraland tubulai hwnwi jotono thansa mari khai tinini awajno tisalaiyan hwnwi ang kha bai khu bai koijago. Tabuk swk jora kunu kebengmung da tong? Tabuk swk jora to chwng kunu jagao chini kebengmung phaiya ko, haiphano chini mo phung 6ta hoite saringni 6ta jora twi bond tongma ba aboni kwcharo tamono tabuk swk chwng kunu semya asa khaio lukurok belai kheno chajakmani wngwino tabuk swk jora kunu kebengmung chwng nukjakya kho. Tipra Motha kwrwi sanai le sabo kwrwi khe sanai? No, bibhinno rajniti dol rok obo hai kheno kok rok prochar khai tongo, je Tipra Motha rok kwrwi kha, Greater Tipraland tai maliya, bubagra tai phailiya, obo hai rok kisu kisu borok rok sai tongo. O sanai borok rokno tongo, obo nijera nijera bisingno obo hai salai tongo. Jara sai tongnai borok rokno phaidi norok bo oro thansa ni mario khai norok bo awaj tisai naidi, torpore sai manano Tipra Motha kwmajak de kwmajakya, Greater Tipraland manai de maya sai manai. Boni bagwi jara bai khe sanai rokno phaidi norok phaikhe sai manai, bubagra ono bisingo nangkha hwnkhe achugwi salaino phaidi, tobo obo hai khe borokni bwkhano confuse khaiwi Tiprasa bai Tiprasa rok ta kebeng thung hwnwi se ang obo sanani muchungo. Asa khaio chini Greater Tipraland success wngnai hwnwi, tok hwnkhe lukurok kha kisa lok di hwnwi se ang lukurokno koinani muchungo.